жагымдуу сөздөр, жүрөктү жибиде турган жакшынакай кептер жана ошондой эле обондуу кайрыктар санат дастан астыңыздарга чакыралы. Биздин ардактуу агайыбыз кафедранын башчысы, жакшылардын жакшысы Көчөрбаев Самат агайыбызды астыңыздарга чакыралы. Шакирттер менен чыгып берип кубаныңыз сиздерди. Урматтуу өнөр сүйүүчүлөр, эмсиздерге биз дастанчылык классы болгондуктан албетте дастандан айтып берсек жакшы болмок. Бирок салтка жараша эмес, шартка жараша дейт кыргыздар. Сиздерге жагдайга жараша Залкар акындардын оонун ушул жерде отурган жаштардын арасында мүмкүн билбегендери болсо, ушул Алымкул атабыздын оonu ушундай турбайбы, Калык атабыздын оonu ушундай болгон турбайбы деп билип калсын деген тилек менен сиздерге жер таянбас Жеңжок атабыздан тартып Залкар акындардын оондорунан салып берели деп турабыз. Эмесе Кыргызда айтылып келген кадимки атактуу акын Аксыдан чыккан жеңи жок, Айтшаарга теңи жок, Таластан чыккан жеңи жок, Таймашарга теңи жок деген Жеңжок атабыздын чыгармасынан баштайлы. Адамзат пендесиң аккан судун кеп булгаба, акыл бетет ойду балаң айткан жокпун ким гана, суу сыйлаган зор болор, суу кордогон кор болор, жашоого жаңы жаралып, жер бетине таралып, рызкы тилеп турганда 18 000 адамдан оргуп чыккан аккан суу жер жүзүнө жайылып, ошо толкуп эле чыккан аккан суу. Жети кабат жер астын жарып чыккан аккан суу, жер адамды баарысын багып чыккан аккан суу, 6 кабат жер астында жарып чыккан аккан суу, багып чыккан аккан суу, ала тоонун боорунан да агып чыккан аккан суу, алтын канат жез койлоп багып чыккан аккан суу, кара тоонун боорунан да агып чыккан аккан суу, күмүш канат жез койлоп ошондо багып бера чыккан аккан суу. Аккан суу маяланды баккан суу, Сырдайрадан чоң туруп сыраяка баккан суу, жазда келип ташкан суу, тарарыкта ташкан суу. Жазы катпай жайылышына жандын баарын баккан суу, дайра болуп ташкан суу, тарарыкта ташкан суу, акыры катуу болгон суу, аңары көлгө толгон суу. 6 айчылык жол жүрсөң, арасынан үзүлбөй да созуласың аккан суу, 60 бөлөк баш жагын, аягың келип бир жерден да кошуласың аккан суу, жалаң куйсаң кидишке сасыбаган аккан суу, эрден кыян кошулсаңа сен болосуң аккан суу, этек жарым буулса көл болосуң аккан суу, чөлдүү жерге барганда алтын менен күмүшкө кагышы тең болосуң Жеңжок атабыздын шакирти бизге улуудан калган өнөр, ушул устат шакирттик өнөр кана менен жеткен. Жеңжок атабыздын шакирти кадимки Тобул уулу Токтогул атабыздын оonu. Токтогул атабызды тирилгенде эле бир жакшынакай элес калтырыңызчы. Улуудан калган өрнөктөр сактырбай койбойт адам деп ана. Kalın topku sayragan akın topun men mında sağıngan eldi göröndep, sabaga ırdat tögöndep, ketmin tögö yerimden atayıday geldim men mında.
Жаш кезіңде жарқылдап халқыңа тисің керегін, жетінбеден жесірдің ақысын тартып жебегін, қолыма қобыз бет алалай балдар санаттандыр да берейін. Жаман адам жалғанған, жалқы бұлыт қарғанша, жаныңдан кетпек жалтақтап, бір нәрсе қаптап алғанша, аңшының желін жазықпай, бұлқынды бүргіт салбаса, туғандар да жат бұлыт бір-біріне барбаса, армандағы қып қалдырат, бекерге қылғанданбаса, жүз бағытың құрбанылай, ұшын бұзығы сенің яныңдаса. Тоқтаулар дауыс ұстаттықтың ұлы үлгісі болған. Bir neçe zatқар ақындарды оқытқан екен, ошолордун бири кадимки Төкпө аталган Алымкул атабыздын оғлу. Толкунда бүгүн элиден, токтолбойурдай мебимен, толку соңгумуз колгалып, тоосуусундай теминден, талдырат көздү карасаң, тазалык көркүң сыматта, жакшы кишиң калтырбайды жан жолдошун дуятка, калбың чыгып кармалсаң, калкашагың сынатта, желпиңге дай уруң сөз менен, кебалдар жете албайсың муракы. Куштун бири көркү канатта, куралдын көркү жаратта, коюлду кырда бултурсаң, кумарың келдиң канатта, жанбагар болуп көндөгүн, жалгоолук жаман адатта, акылдуу балдар жакшы окуп, атагы чыгат сабакта, көргөңдү жабуу жарашат, өмүрдү сотуп канатка, жакасың кундуз чырмаса, жарашат жибек манатка, кези бары жигит кошулма, ошо келбиз жыл жаман адатка. Халық атаусың оған. Жақшы болсың, жатып бұл, шайыр сөздің бұл, дин бұқпай, батыр білдегі балдан бұл, қарын іште бұл, азықтай, адап алмадың адамдың, абалдарынан чыр шықпай, ол өлір бұл, сөз айтсаң, ошың ұранда бұл, тыр шықтай. Тоқтоғыл атабыздың дағы бір ұстарды қадимки түштіктен тоқымды ездеп барып, өзі талим алған Барпы деген атабыз болған. Барпы атабыз қобызды жақшы черталчы емес екен дейді, бірақ şu құлағын қармап алып, елге өнерін тартылап қобызды елге сендір шершікке немесе ошол Барпы атабыздың оғыны қандай болды екен ұлып көріңіздер. Çeri yazılar, yındap jandap süydese, tutuktun çeri yazılar, karıştırırsan geldi, buzuktun çeri yazılar, kıransızı sümbür kurat, arçanın çerin yazılar, temirli soksam yapaytan, bakanın çeri yazılar, kırandı betten bir kurat, arçanın çerin yazılar, kızarıp pişsen glasday, alçanın çerin yazılar, kulturda oldursan baldar kançanın çeringa,
yazılan, ölürümü sömürgünün, varak çeliği yazılan, muamırlar belge baylansa carattım çeliği. Ey bereketli şimdi. Varlığa otursa, sanattım çeliği yazılan, uykaçları ırdasan, camattım çeliği yazılan, şakittir şanlıdır ırdasa, bugün samattım çeliği. Eşmambet adavısının oğlunda olan iken. Askarı olsun çapılı da karandağa pulu. Ağısın gördüm bilgiz bir adam karana tapılı. Bakı yok bozmadan atası da gaz pulu. Yabanadan ürpündür can canına tap bulur. Sıpa tuğan bolsuna sıyla sıpasacak bulur. Kara celbeti görüp kar getip caz bulur. Kaldayıp durup karanı kandaktan akıl az bulur. Az bulut az bulut. Salma kucuk yaş yigit sarı karp basıp taz bulur. Hümgök tömürde cülseden gözüne gözü kas bulur. Ayılgan üyü batmasan andaydım boyu pas bulur. Kıldırıp gözü dursa da kız süylögön bozmalı. Degele kıyalım deli mas bulur. İsmail Atavız'dan aytkanı var. Osmankul degen kimede oğdarılbas, çaypalbas, okuyan bolcu kimede değil. Oşu Osmankul Atavız'dan oğunu kanda eken okumayızlar. Gırçızına jakşın Ürüna şok til bulup, bozdu jakşı görgüzgün, tolup şık degen gün bulup, talanı jakşı görgüzgün, kızıl bir jaşı gün bulup, en aylekti jakşı görgüzgün, borunda bir köpür bulup. Baktı bir boz görgüzgün, başında dütkün bir bulut. Jakşın görgüzgün, başında maymuz bir bulut. Bıçaklı jakşın görgüzgün, bulgarı saymanın tutup, kumuzun ünün çıkartan, turuna takkan bulut. Çok yoldu jakşın görgüzgün, karabel takkansın bulut. Kul canı jakşın görgüzgün, kondu bir karadır bulut. Ay baraketler, baraketler. Salkaklarının özü göçeli düşünde olgan eken. Joğorda biz körsetkünde her birinin özüne taandı özgöçe olgan eken. Oşense de oşol uluğunun yolun ulap, uçtan tüpke kurap bizge jetkisken kalimge zalkarakınlar üstün aldı ötüp ketti. Estemez Tursun Aliyev, Aşıkağın Aytaliyev, Tuğanbay Ardiyev, Zamirbek, Hüseyinbayev akalarımız Irçıgü degen kelimin oğun menen akınlıkты jaksalı belge ırdap kelgen. Emese oşol Irçıgü'nü da sizlerge uğuzup, uşul basa belgilep ayta geçinezde uşul estekemlerden kalgan Irçıgü menen hazır bayan başlagan, Elmirbek ağlı azamat başlagan akınlar ırdap jiret. Oşol Irçıgü menen sizlerge halemi kurçakın Haken Almazbekov atavыздın Jırgamın Gülgün el menen degen çıkarmasını atkарып beredi. Jahtanadır çeyemneden, tuğandır canşayının anda kelmeden. Oy kardınadır çeyemneden, anda taştaylı biraz termeden. Oy kadan takamaysın bere bunday taraza bol degen. Akındır ötkür kıyadın aycan pükkündü sermegen. Bulkuna dalsaydı başından sıyma kaçıratan baslaşkan cosun cengdegen. Hava
Aldanı yaşu şunday, tuğanlar alanmay gözü verdigen Akjulgan күнү көйлөгү асманды карап калган бар коюлган кийин утуртон билбей калган бар акмайге эсинип аты гүлнанды танган бар белгиле байрымдалар бетине басар Улукбай сабалайым. Агасын турган балдар бар кепинсиз өлгүр калаада келинин чалдар бар анасы үчүн экен деп аянын жолго салган бар обуруктарга дегенде коргуну берин чаңган бар жүргөнүн элди жалмандабаларды жүргүзбөс таңдай алган бар айрылган таамайын булута өткүнү кураны алгаса билим канына акылдын ири тулабы аксада шекери дилинде акылсыз айматуганы таамушул турмуш турмуш таалайдын көчпөс тураны кызыктуу ушул өмүрдө кырсыктан эсин тураны Ой айттырбай келсе bir кырсык туғандар жанагың арактан келет миң кырсык. Ой көбүскө келсең bir кырсык көрүнө келет миң кырсык. Кырсыкка жакын ичкине кыласың мебил иччидик. Айыкка жакын ичкидик. Ашыкчан ичкен иччидик. Бар келбегиң ичкидик. Бар эле болот иччидик. Бизге жакын намыс жок. Бүлөтүп кеттиң намыс жок. Кылжайлас күнгөндө берде. Кырсыктан туган алыста. Арлыкбай элдин эсебила туугандар азамат болсоң нагыз бол Ушундай бакыт сөздөрдү басып берген аталарыбызга аткарып берген сиздерге да рахмат. Аман болсун аталар. Рахмат.